الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام، بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. صدق الله العظيم. Hadirin sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang phon-phon that, mari kheueh sama-sama lé geutanyoe tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai malam yang sangat mulia nyoe. Allah mantong geubri kepada geutanyoe kesehatan, geubri kepada geutanyoe kesempatan, sehingga geutanyoe dapat berkumpul di dalam musala dengan tujuan, yaitu tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ibadat nyang ka geuwajibkan sembahyang Isya dilanjutkan dengan salat tarawih. Di mana nikmat dan rahmat Allah hana pre-pre nyang ka geubri geutanyoe kepada geutanyoe. Di balik daripada nyan bandum, Allah hana geukalon di ateueh manusia lagaknya manusia, Allah hana geukalon di ateueh tampannya geutanyoe, Allah hana geukalon di ateueh kayanya geutanyoe, Allah hana geukalon di ateueh jabatannya geutanyoe. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala a'malikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah geukalon kepada amal perbuatan geutanyoe. Sekalipun geutanyoe geupeugah dalam bentuk nyang brok, nyang itam mutlak, tajak lam seupôt hana deuh, tetapi apabila geutanyoe bertakwa kepada Allah, nyan nyang paleng gét. Walaupun geutanyoe uroe nyoe geupeujeuet lé Allah ka caheueng tiga lagée geugajoe koh-koh bak mamplang, ladôm geupeujeuet lé Allah bangai óh tulo óh tayue ék moto jiék keureta. Ladôm geupeujeuet lé Allah pih buak óh tulo tayue bloe teuka igoe lakée bloe apam. Ladôm geupeujeuet lé Allah teungku meutuah cengek óh tulo. Bagaih that imo bacut beudôh di kamar. Ya, jadi macam-macam geupeugah lé Allah. Hana geukalon ateueh tuboh geutanyoe dan hana geukalon ateueh jabatan geutanyoe. Nyang Allah kalon adalah amal dan hati geutanyoe. Rahmat dan sejahtera hana tuwoe geusampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidroe rasul yang paling ditakutkan oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam kon hana harta. Yang paling ditakutkan oleh Rasulullah kon hana jabatan. Yang paling ditakutkan oleh Rasulullah yaitu apabila na sidroe mantong umat Muhammad nyang jeuet keu asoe neuraka, nyang paling ditakutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka doa Rasulullah kepada geutanyoe, manakala Rasulullah pun geubangkét singoh pertama kali di uroe kiamat nyang geutanyong adalah geutanyoe umat. Maka sangat wajar dan pantas bagi geutanyoe untuk tabri rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah, kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin. Nyang geutanyoe muliakan, ureuëng po teumpat, paman beserta keluarga di tempat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Izinkan sejenak watée ingin lôn tuan memberikan sedikit nasihat yang insya Allah menjadi nasihat bagi ulôn tuan sendiri dan bagi santri-santri yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naseuhat nyang ulôn sampaikan nyoe lôn kutip dalam saboh cerita singkat. Mungkin dalam cerita nyoe jeuet geutanyoe cok intisari bersama. Ada salah seorang orang tua yang mempunyai tiga orang anak. Anak yang pertama namanya Harben. Anak yang kedua namanya Anis. Dan anak yang ketiga namanya Amsal. Sangat berbeda perlakuan ketiga anak-anak tersebut. Lhèe droe aneuk nyoe sangat berbeda perlakuan daripada sidroe ayah. Aneuk nyang pertama namanya Harben. Cocok lagèe nan, nyoe perlakuan sangat istimewa daripada ayah, sehingga si Harben nyoe geujak intat sikula troh udeh u luwa nanggroe, u Amerika. Ka jeuet deungon bahasa Inggris. Cocok deungon nan Harben. Kemudian nan nyang keudua, aneuk inong. Nan aneuk inong nyoe adalah si Anis. Keubeutulan di aneuk inong nyoe pih perlakuan istimewa daripada ayahnya. Tetapi sangatlah istimewa perlakuan kepada si Harben nyoe. Aneuk nyang keudua nyoe geuintat sikula meunyoe bahasa geutanyoe udeh u Jakarta. Jak intat sikula mewah. Jadi aneuk nyang nomor lhèe namanya Amsal. Amsal nyoe perlakuan sangat-sangat sederhana daripada ayah. Bahkan di mata ayah nyoe hana harga. Ôk kribo, ureueng itam, meugutèe lam bak ulèe. Teubayang yah nyoe sang hana can si Amsal nyoe. Aneuk agam. Oleh karena demikian, Amsal nyoe pih hana geujiôh jak intat sikula, ala kadar makam di gampông. Dua aneuk gobnyan perlakuan sangat istimewa, Harben dan Anis. Sehingga di ayah nyoe sangat istimewa kepada aneuk, siang dan malam geumita péng demi jak intat sikula aneuk jiôh, jak intat sikula aneuk manyang. Sehingga bak geumita péng nyoe, di ayah nyoe terjerumus dalam lembah hitam, sehingga di ayah nyoe jeuet keu sebagai agen sabu-sabu ataupun bos penjual sabu-sabu. Cerita singkat, akhir tahun, sehingga péng nyang ka cukup that le, singkat cerita, ayah nyoe ka didrop lé polisi dan rencana dikeuneuk peutamong dalam penjara karena agen sabu-sabu besar. Sehingga diputuskan suatu hari untuk ék bak pengadilan. Apakah ureueng nyoe menang ataupun kalah, nyoe ditentukan oleh vonis pengadilan. Manakala uroe ha di ayah nyoe ka troh bak pengadilan, ayah nyoe geulakèe bantu, hana laén geulakèe bantu keucuali bak aneuk. Teuingat gobnyan nyang geujak jok aneuk uroe jih u Amerika, nan aneuk nyan Harben. Geuhôi lah, geutelepon lah aneuk Harben nyan. Singkat cerita, troh si Harben nyan u pengadilan. Manakala troh u pengadilan, geupike lé ayah nyoe Harben jeuet dibantu, karena ka sikula tinggi, mungken leubeh kureueng muphom tata cara huköm. Teutapi singkat cerita, aneuk nyoe hana dapat dibantu ayah. Oleh karena demikian, si Harben hana sanggob dibantu ayah, geutelepon aneuk nyang nomor dua, namanya si Anis. Si Anis nyang jak sikula i luwa telepon troh bak persidangan. Troh bak persidangan, itamong dalam ruang sidang. Óh ikalon hakim-hakim ka duduek ateueh meja pakèk deungon bajèe-bajèe toga. Na palèe di likôt cukôp raya. Watèe kalon lé si Anis palèe cukôp raya, nyoe tan hana can. Nyoe tan ikok lé kèe. Nyan si Anis. Ibeudôh si Anis dalam keuadaan gugup, iplueng, itôp pintoe. Iplueng ju, bak ruang sidang iplueng. Hana can deungon ayah. Jadi, oleh karena nyan na sidroe teuk aneuk, yaitu Amsal. Beudôh yah nyoe geutelepon Amsal. Geulakèe bantu, "Hai Amsal, ayah ka teujerat huköm. Ék mungken tabantu?" Peue geujaweueb lé Amsal, "Ayah, lôn bantu ayah. Tapi lôn bantu ayah ubé kadar ayah pernah neubantu lôn, ayah. Ayah neubantu lôn sederhana saja. Tapi ayah neubantu kakak, neubantu si abang jak intat sikula troh Amerika, neubantu si kakak jak intat sikula u luwa. Lôn ayah perlakuan ayah sangat sederhana. Oleh karena nyan ayah, lôn bantu ayah uroe nyoe ubé kadar ayah pernah neubantu lôn." Ayah membantu lôn cuma sedikit, ayah. Meunan cit lôn uroe nyoe mampu lôn bantu ayah kadar sedikit. Meunyoe abang mungken jeuet dibantu ayah leubeh, karena ayah pernah membantu abang dalam bentuk yang sangat istimewa. Uroe nyoe lôn bantu droen ayah sedikit. Oleh karena nyan, singkat cerita, tamonglah dalam ruang sidang. Trok lam ruang sidang, hana jeuet berbuat apa-apa cit jih. Kesimpulan jih, ayah harus tamong dalam penjara. Sejarah singkatnya, jeuet geutanyoe cok intisari adalah anak yang pertama namanya Harben. Siapakah Harben itu? Harta benda. Anak yang kedua namanya Anis. Siapakah Anis itu? Anak dan istri. Anak yang ketiga namanya Amsal. Siapakah Amsal itu? Amal saleh. Kamoe-kamoe nyang ka na ureueng inong uroe nyoe, uroe malam tamita péng, tajak intat aneuk manyang, tapeumewah ureueng inong, tapeugöt rumoh dan sebagainya. Ubena harta persembahkan, tapersembahkan kepada aneuk dan ureueng inong nyang bernama si Anis. Uroe nyoe kamoe-kamoe nyang ka meukeuluwarga, ubena harta tajok keu aneuk dan tajok keu ureueng inong. Uroe nyoe geutanyoe, hareugon, harta benda, tamita péng uroe ngon malam, tuwoe ibadat keupada Allah. Sementara anak nyang paleng terakhir hana tanyoe harapkan, yaitu amal saleh. Bak tamita beulanja uroe ngon malam, tamita péng sehingga tuwoe keupada aneuk nyang keuhèe. Aneuk nyang keuhèe nyoe tasepelekan lé nyoe. Bacut, bacut, bacut tasumbang keu jih. Tajok bacut mantong keu jih. Oleh karena keu jih tajok bacut, ka teuntèe aneuk nyang nomor lhèe nyoe jibantu geutanyoe, ala kadar geutanyoe tabantu aneuk nyang nomor lhèe. Moho cerita? Moho. Berarti tamita beulanja barokon, aloh apoh apah, aloh alah nyang han jeuet jibantu geutanyoe. Aneuk ngon ureueng inong, apabila ureueng inong nyoe hana salehah, aneuk nyoe hana saleh, hana dapat jibantu geutanyoe. Cuma nyang dapat bantu tanyoe aneuk nyang nomor lhèe, amsal amal saleh. Paleng ubé bantu tanyoe, ubé geutanyoe pernah tasumbangkan amal saleh. Artinya, pernah talakukan amal saleh semasa udép di dalam dunia. Bacut-bacut sapo. Lôn peuingat ureueng droen menjadi bahan renungan lôn tuan sendiri. Oleh karena demikian, di bulan suci Ramadan, na tadarus tanyoe tam tadarus tinggai lam dayah. Puasa geutanyoe tapuasa, na traweh yakin tajak traweh, yakin taikuti traweh. Meunan. Dan hal-hal kegiatan-kegiatan nyang laén nyang ka geutetapkan dalam peraturan dayah geutanyoe patéh dan geutanyoe taati. Ie mata nyang geutanyoe rôh uroe nyoe menjadi saksi singoh di hadapan Allah. Manakala geusidang geutanyoe teungku lé Allah, watèe geusidang lé Allah, na sidroe hamba saát nyan membangkang, watèe lheueh geuponis lé Allah jih, datah jih tamong neuraka, tapi hamba nyan membangkang. Peue kheun? "Ya Allah, lôn hana lôn peugöt lagèe droen ponis. Dosa-dosa nyang droen ponis keupada lôn hana lôn peugöt." Geukheun lé Allah saát nyan bak geutanyoe, "Han kapatéh ka? Meunyoe hana kapatéh, kupeudeuh saksi." Udah takalon di kampéng hana saksi, takalon uneun hana saksi, takalon wie hana saksi, dak balek likot hana saksi. Hana lagoe saksi, ya Allah. Geupeudeuh saksi lé Allah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Jaroe marit, babah digunci, mata marit. Ikheun lé jaroe, "Ya Allah, lôn na, lôn cu lagoe." Ikheun lé mata, "Ya Allah, lôn na kalon buet maksiet." Ikheun lé gaki, "Ya Allah, lôn na, lôn jak bak teumpat buet maksiet." Nyan kheun lé Allah. Hana pat elak lé. Vonis tamong dalam neuraka. Teutapi manakala geutanyoe geugiring dalam neuraka lé Allah, rupanya na siôn bulèe mata. Siôn bulèe mata nyang rhot bak tuboh, nyang bulèe mata nyang dipeubasah oleh ie mata karena takot kepada Allah, Allah dapat geupeuamphon dosa geutanyoe. Oleh karena yang demikian, di buleuen suci Ramadan, buleuen nyang beureukat that, geutanyoe tinggai dalam dayah, sangat tasyukuri. Meunyoe hana tinggai dalam dayah, lheueh seumayang suboh geutanyoe safari Ramadan lé plueng-plueng asmara suboh. Takalon dari likot sang ureueng inong, tapeukeue ka ureueng agam. Takalon dari likot sang ureueng agam, watèe kalon likot ka ureueng inong. Nyoe syukur that geutanyoe tinggai lam dayah, teurawéh ban 30 Ramadan dapat dilaksanakan. Meunyoe gampông hana peue peugah. Hana peue jeuet tameutumpah, hana meuteumé jak teurawéh lalée nyoe lalée jih. Alhamdulillah, geutanyoe nyang mantong udeb lam dayah, mudah-mudahan tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala beupanyang umu dan beutroh geutanyoe sampai selesai lhée ploh Ramadan dan meureumpok uroe raya Aidul Fitri. Nyang hana bloe silop lom, tameudoa beuna ureueng bloe silop. Nyang hana bloe bajée lom, tameudoa beuna ureueng bloe bajée raya, teumasok ulôn beuna ureueng bloe saboh. Alhamdulillah. Nah, kehendak Allah nanti kita yang bayangkan rezeki yang akan diberikan oleh Allah. Mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe tentunya geubri rahmat dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Taala dan beusehat selalu untuk kita peutrok Ramadan sampai lhée ploh Ramadan. Dan akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.